Chank ru reetalil neke'ril li ak tz'aamanb'il chi li ak ch'ina tz'aamanb'il chi xb'aan junaq li winq? Chank ru reetalil neke'ril li ak tz'aamanb'il chik junaq naq naxik chi b'eek? K'iru reetalil junaq uj ixq li ak tz'aamanb'il xb'aan li winq xch'ina koo b'ayaq chi b'eek sa' b'e, pero k'iru reetalil nak'utun? Ha? Ak neke'xch'ina sik' chi jun richb'een. Ayu a wa' chan re. Taaqe laawanab' a wa'. Pero k'iru aj e naq xkoho a seguridad a'an. Aj ilonel ut aj jitonel re naq ink'a' tjuk'e'q li sumlaak. Porke anaqwan naq neke'rab'i naq tz'aamanb'il chi junaq, mare uy mas q'un xch'ool laj taaqenel. Aye chik, tik'e junaq aamini Pepsi. Jun chi mini Pepsi mare t'ane'q cha laj jitonel. Yal re naq tjuk'e'q. Kama' li naqab'icha, El enemigo luchando estás para destruir.